Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa nusalli ala rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim wa alaina tawakkal. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattah ya Alim, nasrun minallah wa fathun qarib. Kita kembali membaca kitab yaitu Al-Wafi, sarah daripada kitab Riyadhus Arba'in Nawawi. Nah, kita seperti biasa mendoakan muallif kitab dengan yang menyarahnya. Ala hadiniyah salihah. Al-Fatihah. Begitu juga hadiah Fatihah kita tujukan siapa saja yang senantiasa mendengarkan video ini, yang senantiasa subscribe dan menyebarkan video ini. Ala hadiniyah salihah. Al-Fatihah. Semoga siapa saja yang di sekitar kita diberi rahmat oleh Allah, diberi kemudahan di atas segala urusan, diberkahi dalam segala urusan. Baik, kita akan membahas hadis yang ke-8. Hadis ini menerangkan tentang hormatul muslim. Apa itu hormatul muslim? Yaitu kehormatan seorang muslim. An Abi Umar, hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Umar Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah SAW qala. Kalau di sini kan Ibnu Umar berarti anaknya Sayyidina Umar. Kenapa di sini kata-katanya anhuma? Maknanya sahabat Umar itu juga sahabat Rasulullah, putra beliau yaitu Abdullah, beliau juga sahabat Rasulullah. Sehingga apa? Dua-duanya insya Allah diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Umar ini sahabat yang sangat luar biasa. Bahkan Ibnu Umar itu beliau lahir sebelum hijrahnya Rasulullah, 10 tahun sebelum hijrah. Maknanya beliau masih muda sekali. Tatkala Rasulullah hijrah ya baru umur 10 tahun. Nah, Ibnu Umar ini Ibnu berarti anaknya Sayyidina Umar. Berarti lakopnya kunyah itu berdasarkan anaknya. Contoh anak saya namanya Abdullah. Maka saya ini Abu Abdullah. Nah, kalau di sini Ibnu Umar berarti anaknya Sayyidina Umar, maka ini adalah kunyahnya daripada Sayyidina Umar. Nah, kalau lakop itu julukan. Kita ambil contoh, kalau Sayyidina Umar itu mendapatkan gelar Asad, beliau itu apa? Gelarnya singa. Asadullah, yaitu singanya Allah. Kalau Sayyidina Abu Bakar mendapatkan gelar As-Siddiq, itu adalah lakopnya. Nah, itu lakop, bedanya lakop dengan kunyah. Sayyidina Abdullah bin Umar ini orangnya yang sangat luar biasa. Beliau itu walaupun umurnya muda, tetapi beliau itu meriwayatkan hadis sangat-sangat banyak. Bahkan beliau itu di beberapa kitab diterangkan beliau itu kurang lebih meriwayatkan sebuah hadis kurang lebih 2360 hadis. Maknanya apa? Walaupun beliau interaksi dengan Rasulullah itu sebentar, tetapi beliau itu berarti apa? Intensitas ketemu dengan Rasulullah itu banyak sekali. Kita ambil contoh ya. Kalau ada mungkin ya Sayyidina Umar itu betul sama Rasulullah sudah panjang, tetapi beliau sudah memiliki tugas yang banyak. Berhubung Abdullah bin Umar ini belum ada tugas, belum ada jadi gubernur atau apa, sehingga intensitas ketemu dengan Rasulullah, belajar dengan Rasulullah itu sering, sehingga beliau itu meriwayatkan hadis yang sangat banyak. Beliau itu juga dikatakan, beliau itu kata Sayyidina Hafsah, salah satu istri Rasulullah itu mengatakan Sayyidina Umar adalah orang yang betul-betul berusaha melakukan apa yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Itu bentuk cintanya Abdullah bin Umar terhadap Nabi kita Nabi besar Muhammad SAW. Di antaranya beliau itu ada sebuah pokok kayu, ada pohon kayu. Beliau itu senantiasa sholat di situ. Ditanya oleh para sahabat, kenapa engkau senantiasa ada sholat di situ? Iya, karena dulu Rasulullah pernah sholat di sini. Sampai-sampai beliau itu rajin menyirami kayu tersebut, pohon tersebut, agar supaya agar supaya senantiasa hidup, dan beliau sholat di situ agar supaya beliau mengenang terus bagaimana baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian kalau secara kedekatan dengan Rasulullah, kita lihat bapaknya adalah sahabat Rasulullah.
Bapaknya itu adalah mertuanya Rasulullah. Maknanya kakaknya Abdullah bin Umar itu adalah istrinya Rasulullah. Berarti dekat sekali. Sehingga kalau ada apa-apa ya tinggal ngomong sama kakaknya dan lain sebagainya. Ditambah Rasulullah itu orangnya humble. Sehingga apa? Enak sekali. Abdullah bin Umar itu adalah secara nasab luar biasa. Baik ayahnya, baik itu kakaknya, baik itu siapa, itu orang-orang yang terdekat dengan Rasulullah SAW. Beliau itu sangat cinta betul terhadap baginda Nabi Muhammad SAW. Terbukti tatkala beliau itu tatkala pulang dari sebuah perjalanan, entah dia itu beliau perang, entah beliau itu berdagang, entah dia itu berdakwah, beliau itu tatkala pulang, beliau itu tidak langsung pulang, tidak menghampiri anak dan istrinya, tapi yang dihampiri siapa? Makamnya baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau senantiasa berkata, Assalamualaikum ya Habibi ya Rasulullah. Itu yang pertama baginda Nabi Muhammad SAW. Assalamualaikum ya Abu Bakrin As-Siddiq. Kemudian Assalamualaikum ya abati, wahai keselamatan bagi bapakku. Beliau senantiasa pulang dari mana? Bukan istrinya yang dicari dulu, tapi makamnya baginda Nabi Muhammad SAW. Ini menunjukkan cintanya Abdullah bin Umar terhadap baginda Nabi itu luar biasa sekali. Baik. Bahkan ada salah satu amalan beliau yang mana sulit mungkin barangkali ditiru oleh beberapa orang, walaupun itu orang Arab, walaupun orangnya yang tinggal di Mekah. Siapa? Syekh Hisham Kamil, Dr. Hisham Kamil itu berkatakan bahwasanya Abdullah bin Umar itu umroh kurang lebih 1000 kali dalam seumur hidupnya. Bayangkan 1000 kali, itu berarti apa? Sering kali beliau umroh begitu. Beliau itu hajinya kurang lebih 60 kali. Ini kalau kita lihat-lihat ya kayak setiap tahun beliau itu haji begitu ya. Ini luar biasa sekali. Bahkan Dr. Hisham itu mengatakan, Dr. Hisham Kamil itu mengatakan beliau itu tidak gila jabatan. Pada saat kita ambil contoh, abahnya atau Sayyidina Umar itu terbunuh oleh siapa? Lu'lu' itu, maka pada saat itu para sahabat yang lain menawari Sayyidina Abdullah bin Umar ini untuk menjadi pengganti daripada siapa? Sayyidina Umar. Tapi apa? Beliau menolaknya. Sehingga Sayyidina Utsman beliaulah yang memimpin kekhalifahan. Pada dasarnya yang dikatakan Abdullah bin Umar ini orangnya adalah wara, orangnya adalah alim, orangnya adalah faqih, orang yang dekat dengan Rasulullah, layak untuk menjadi kepemimpin, melanjutkan tongkat kepemimpinannya, estafetnya Rasulullah. Tapi beliau menolaknya. Beliau itu tidak gila jabatan. Pada saat Sayyidina Utsman itu beliau itu tatkala memimpin, beliau juga ditawari menjadi qadhi. Beliau juga menolaknya. Pada saat kepemimpinan Sayyidina Ali karramallahu wajhah untuk ditawari untuk menjadi gubernur di daerah Syam. Kita ketahui bersama Syam itu kan wilayahnya luas. Ada Irak, ada Jordan, ada Palestina dan lain sebagainya. Beliau juga menolak. Maknanya beliau itu tidak gila jabatan, tetapi bagaimana all out beliau terhadap dunia Islam tidak diragukan lagi. Beliau itu perawi hadis, beliau itu dermawan, bahkan beliau itu saqaya al-furaqabah. Beliau itu pernah membebaskan budaknya 1000 budak. Kalau kita lihat ya, kita ambil contoh, budak itu lebih mahal daripada unta merah. Taruhlah unta merah itu 50 atau 100 juta begitu. Kalau 100 juta, kalau 1000 ya berapa itu? Berarti sudah 100 miliar itu. Siapa yang pernah membebaskan budak atau sodako 100 miliar? Banyak sekali. Sekarang kita itu uang 1 miliar saja tidak punya, apalagi sodako sampai 1000 miliar. Maka ini luar biasa sekali. Maka Abdullah bin Umar itu tidak gila jabatan. Beliau itu all out dalam berdakwah. Beliau juga orangnya dermawan. Orangnya juga cinta terhadap baginda Nabi. Sampai suatu ketika saking cintanya, beliau itu pernah berjalan. Di suatu titik dia itu berhenti. Ditanya oleh para sahabat, kenapa engkau berhenti di sini? Apa dikatakan? Iya, dulu Rasulullah itu pernah berhenti di sini. Apa yang sama ontanya Abdullah bin Umar ini disuruh pup di situ. Kenapa? Dulu ontanya Rasulullah pernah pup di situ. Lah ini menunjukkan apa? Bahwasanya Abdullah bin Umar ini orangnya sangat luar biasa, orang yang cinta terhadap Rasulullah, orang yang tidak gila jabatan, orang yang all out dalam menjalankan misi-misi dakwah yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulullah SAW. Taib. Di sini apa dikatakan? Qala, bahwasanya baginda Nabi Muhammad SAW, umirtu an uqatilan nas.
Wah, ini ngeri sekali ya. Kalau diartikan uqatila itu untuk membunuh. Apakah artinya membunuh? Jangan dulu. Maknanya kalau memaknai hadis itu jangan sepotong-potong. Wah, ini saya disuruh membunuh. Wah, nanti kita langsung ngambil pisau di belakang kita bunuh. Siapa yang kita bunuh? Jangan begitu. Maknanya uqatila ini apa? Saya diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Apa? Di sini memperingatkan orang, mengajak orang. Bahkan Dr. Kamil ini mengatakan bahwasanya uqatila ini maknanya apa? Bukan apa? Mengajak orang senantiasa agar supaya mereka itu ke jalan Allah hatta yashhad. Berarti apa? Sampai dia bersyahadat. Maka kalau ada orang sudah bersyahadat, enak sekali gitu ya. Maka yang di sini dikatakan uqatila ini bermakna kita diperintahkan oleh baginda Nabi agar supaya kita itu senantiasa berdakwah, mengajak seseorang agar supaya dia itu masuk Islam. Hatta yashhad. Kalau sudah bersyahadat berarti dia sudah masuk Islam. Nah, berarti apa? Kewajiban kita, bahkan di ayat itu dikatakan baligh anni law kana ayah. Sampaikan tentangku walaupun satu ayat. Di sini Allah memerintahkan, tidak ada itu. Kalau kamu menyampaikan, tunggu kamu LC, tunggu kamu jadi kiai, tunggu kalau kamu itu jadi gus. Oh, ini khusus habaib, ini ndak. Maknanya perintah ini untuk kita